Mata upo e fitu, o le tula fono I taulanga mo le sesei. O le tula fono fo ile nei I taulanga mo le sesei. E silio na paia ia. O le mea wa lantou fasi ei le taulanga mo. Lantou te fasi ei fo ile taulanga mo le sesei. O lona toto fo ina te sausauina I lunga o le fata faitaulanga e soai. Na te avatuo na ngā uma, o le iu, ma le ngā walo, o fatu ngā fo I e lua ma ngā o iai o lo o lunga o langotua, o le ngā o punipu I lunga o le fina ngalo, a toa ma fatu ngā o, na te ave e se ina ia. E susunu ina ia, mea e le faitaulanga, e le fata faitaulanga, e fai mataulanga, e fai le afi I a Jehova, o le taulanga mo le seselea. O tane uma o I le au faitaulanga lātou te aie I aina lava I le mea paia, e sili o na paia lea. E tusa le taulanga mo le anga salama le taulanga mo le sese, e tasi lava le tūlafono I nei mea e lua, o le faitaulanga na te faia le tongi o la e faia I mana. O le faitaulanga fo ina te avatua le taulanga mua se tasi, o le faitaulanga lava lea na te fai mana le pau o le taulanga mu, ua ia avatua. O taulanga uma foi me ai ua tau I le umu, ma mea uma foi ua faia I le ulo ma le ua mea salafa. O le faitaulanga ua ia avatua e faia lava ia mana. A o taulanga uma I me ai ua palua ma le uu, a toa ma e mamango, e fai ia maatali uma o Arona, e fai malea malea. O le tula fono le nei taulanga faafetaina te avatua ia Jehova. A faina te avatua ma taulanga faaneenee. Ona avatua I lea faatasi ma le taulanga faaneenee ni potoi a reto I le faafefeteina, ua palua ma leu. Ma ni faapapa I le faafefeteina, ua nini I le uu, ma ni poto I falawa le lei ua palua ma le uu. Na te avatua o faapapa a reto ua faafefeteina faatasi ma lana taulanga, a toa ma le taulanga faaneenee o lana taulanga faafetai. Na te avatua se tasi mai le taulanga umai fai ma taulanga si I a Jehova. O le faitaulanga fo I o le na te sausau le toto o le taulanga faafetai e fai mana. O le tino fo I o le taulanga faaneenee. O lana taulanga faafetai lea, e aina I lea lava aso na te avatua ila na taulanga, awana te faatotoina se mea I le taiau. Ai a fai o se tautonga, o se mea wa fai fua I le loto. O lea taulanga na te faia, e aina I lea lava aso na te avatua ila na taulanga, o mea o totoi ai e aina a taiau. A o mea o totoi o tu faanga o lana taulanga, o le aso tolu e susunu ina I le afi. A fai foi e aina I le aso tolu sina mea o le tino o le taulanga, o lana taulanga faafetai, e le talia ia. E le taua fo I ante ia o le na avatua, e avea mea inosia, e nofo sala fo I le na te aina. O le tufaanga fo I e papai se mea leanga e le aina lea. E susunu ina I le afi, a o le tino o le taulanga, e aina lea I lanto uma e mama. A o le tangata na te aina se tufaanga o le taulanga faafetai o le mea Jehova. A o loo ia ante ia se mea leanga ai o ia, e vavai e se ina le tangata ai lona nu. O se tangata na te papai ana I se mea leanga, o se mea se tangata I leanga ai, po o se manu leanga, po o se isi mea leanga I leanga ai. Ma ai o ia I se tufaanga o le taulanga faafetai o le mea Jehova, e vavai e se ina le tangata I lona nu. Ua faafetai mai fo Jehova ia Mose ua faapea mai. I nā whai atu ia I le whanaunga Israel, ia faapea atu. Aua nei o tau a aisi na ngā o le povi,
po o le mamoe, po o le oti. O ngao se manu e matefua, ma ngao o le mea ua saia, e whaia ise isi mea, ai toute le a ai ei lava. A wā aise aise ngao se manu e Tuai le taulanga, e whai le afi a Jehova. O se ai ai e wawai e se ina lea tangata ilo na nuu. O mea umatou te nonofo ai, a ua tau te a ai toto manu whelelei, po o manu vai wha. Ai se tangata na te aina ni toto e wawai e se ina lea tangata ilo na nuu. Ua whetalai mai fo Jehova ia Mose ua whapea mai. Ina whai atu ia i le whanaunga Israel. Ia whapea atu. Ai se na te awatuala na taulanga whaafetai ia Jehova. Ia au maila na taulanga ia Jehova. Ai lana taulanga whaafetai. E au mai o na lava lima o taulanga whai le afi ia Jehova. O ngā o whaatasi ma le whatawhata na te au maia ina ia lulu ina le whatawhata. O le taulanga lulu le ilumo Jehova. E susunu ina fo i ngā o e le Faitaulanga i le Faitaulanga. A o le whatawhata ia aurona ma o nātali i lea. O le alanga li matau matau tau te avatua i le Faitaulanga e whai mataulanga sii o a o tau taulanga whaafetai. O se atali o aurona na te avatua le toto le taulanga whaafetai a toa mangao. E ia te ia le alanga li matau matau o lona tu whaanga lea. A wao le whatawhata e lulu ina ma le alanga li mai sii. Ua au whaia lea mo i le whanaunga Israelu mai ala tu taulanga whaafetai. Ma outu ina atu ia aurona le Faitaulanga mo Natali. E whai matu la fono e whaavavau i le whanaunga Israelu. O le tu whaanga le nei o le whaauunga o Arona. Ma le whaauunga o Natali. I taulanga e whai le afi a Jehova. I le asona i e whaalatalata ina mai ai. I lātou e whai ai le whaiva o Faitaulanga i a Jehova. Na polo ai mai ai Jehova i a ave ina atu. I a i lātou e le whanaunga Israelu. I le asona i a whaau ina ai i lātou. O le tū la fono e whaavavau. I o lātou tūpulanga amuri. O le tū la fono le nā i le taulanga mu. O le taulanga i me e ai. Ma le taulanga mo le angasala. Ma le taulanga mo le sise. Ma le taulanga o le tofinga. Ma le taulanga whaafetai. Na polo ai mai ai Jehova ia Mose i le mongo Sinai. I le asona ia whetalai mai ai i le whanaunga Israelu. E a watu ai a lātou taulanga ia Jehova i le vao Sinai.